Yén nika takénipun sané mati, mémé yén bapa, mé atau bapa, bapa sing nu jani kéngkén abén tiang apa tanem. Asalipun ngorang nah tanem bapa malu paman mayasa, biar ipun sugih tan ipun ngabén. Nah abén bapa pang dadi abu dogén, biar ipun lacur berusaha tu ngabén. Sapunapi sapunika tu Belanda, wah becik san nika. Yén nyak Sang Pitara nyawab tanem bapa nah. Abén apa nah? Yén kata luung san. Nih, bapa suba ngalihin cening jani. Dosan ina bapa tanem nah. Abén da goréng bangkén bapa. Yésus cekuh domang cucu beli kata kéngkén beter. Bahkan mungkin apa sih mungkin, mungkin saja. Nak Bali kan kok kéné. Nah, sing masih pada melih kan? Bidan kos konden maju Tuban pasti kok kéto masih. Ada nang ngaba sambrang payung cari ya. Itu. Oh, kata jawabnya niki. Beseken nang ngaba pacul kén payung sing pasti kecari. Adi bin takon. Mangkin zaman maju, ngaba nak pacul ngaba payung, cari ya, sing ke restoran gitu ya. Masa nak ini ke restoran, bo nak ngaba sabun kon mandus, mandus ya. Mas kemig lah kan. Kemig. Dan si mana melih gitu. Negas pedo, dar peban, pejik dia bin. Oh, beseken macedar kan betelangin kemudian bin pejik kan bin. Negak ya misi tai, ten siap, kaman colek kedus. Niki benak Bali niki, aduh, kewah. Mungkin ke Belanda ketulan widan. Pasti orang nak lén mantan. Dados istilah matatah mangkin nénten wénten sios, gumanti sang truna-truni puniki, mangda ipun dalam kehidupan selanjutnya setelah brahmacari ke grihasta, punika mangda ipun madué kayun perilaku dharma. Kénten. Duaning lingkaran idup manusa niki dané sang sami para pemangku, suka, duka, lara, pati. Uling cenik kanti truna suka. Pulsa. Sing lah, pokokné pulsa. Ganti HP, pokokné ganti. Kan nganten suka niki, suba nganten bendan, cekondéné beling kurené kari suka. Melali ke pasih, ombak keblur-keblur, kadén nyapat ngibané, gitu. Kan suba tu beling kurené duka punika. Beling, mapréksa. Cek, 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 300. Beling tu abulan préksa pindo kan, pitu telung atak. Sing lagi kemudian. Sampun kénten, bodo putus bulan lebih, préksa, ah, ini akan mau lahir ini. Apa lahir biasa? Apa sesar? Lahir biasa 7,5, sesar 15, tinggal pilih. Bin pusing juga lagi. Pusing lagi. Suba lekad pempes susu, aduh, imunisasi ngayin banjar aro jag benyah latik gitu. Angkale uling jani, uling di raga brahmacari pelajin, raga melajah pelajin, raga ngaba raga. Kayang itu pang sing kuren dadi sasaran. Dan biasaan kuren sing lapis jak atok. Ya ulih nika ampun. Dan suba lantas kéto, suba men mangku ajak Belanda jani. Lara apa nih mangku? Bedi kelompok lara raga mangku. Bangun semeng, aduh, sakit batis. Kénten? Aduh, yang uya kan mau lara nih kan. Antosan ben bedik kan. Ben bedik dogén mangku. Suba lantas kéto, ngobas, sing adi mun bangun. Ning, kéto sama ngomong. Ning, genan kak bubuk. Oyok boy. Nyep liana sih. Kéto ya nyak cucu sing hormat. Kénten. Begitu ning, isidang banyu aja ning. Isin kerjaan sang di ban. Di mer jang. Mulai lara. Ya apa ndak? Sami kalau kéto ya jauhnya gitu. Sing dadi sing kéto. Mawinan uling jani raga mendidik nak nik-nik pang nyak bendan kayang tua ayo meneng. Pang nyak raga sayang nak truna kéto masih. Barang siapa yang tidak merasakan bahwa dirinya bisa sakit, bahwa dirinya bisa tua, bahwa dirinya bisa akan mati, maka mereka jadi manusia yang sombong di bumi. Setiap melihat orang tua dia jijik, setiap melihat orang sakit dia jijik. bahwa dia tidak akan merasa pada dirinya akan sakit sara samusaya 273. Mawinan duaning sapunika, sami, terutama generasi muda, lingkaran hidup ini tidak bisa kita kelidin. Karena matakon kén mangku niki masyarakat, wénten dokter bidan niki jawab niki. Kenapa dokter bidan mengatakan bayi yang normal lahir kepalanya menghadap ke bawah? Adi nak dané normal orang kepalané lekad malu. Yén batis lekad malu sing normal orang. Kéné. Yén aliang lingkar, oké. Di lekadé melak tuun prabu. Oh, plés, segitu ngandang. Kan ngandang iki. Embu, nangi, nangi, nah. Sung ngandang negak. Wénten? Sung ngandang megaang, melinggep. Sung melinggep negak, baru kepala di atas. Suba kéto majujuk. Suba kéto mamlaib gedé-gedé lengané. Kadang suba dasar nua-nua munggut-munggutan. Bengkut, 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 ngandang. Kan udah ada nih. Pasti tadi pun bangun, dia mah hijau tuh. Nak bin jero bayi ngandang niki. Asal mangandang kalau macelep niki bin mara pesu mara si mémé. Melinga mau nungging. Jani ngandang niki kalau macelep si mémé. Mawinan nanem nika amanjing ring garbaning Siti Dararani, kénten. Keto pelajin mana, iya, saja. Jani mangku dija pun ini, Bu? Apa di Lara nih, Bu? Apa dija tongosé? Apa dija nih tongosé? Itu, ya nak nini niki nu di suka niki, di suka. Cak suka kena kadostan. Yén orang sing ada pranda mengolah cucu, nak sedeng repot, mancing, ya gitu. Sing jak ngamul, oh, suka dan sukané ada pedih nih, kita anjokan. Nak sedeng suka ya. Dendan ya kenaman. So suka duka, so lara, so pati, pragat, untuk apa-apa tuh kan. Nah, karena lingkar seperti itulah upacara seperti ini dilaksanakan supaya kita masing-masing merasakan hal itu nanti. Bendan raga kal keniang kan nini. Kan keniang kal. Aja ma aja kan nika. Aduh, nika angku nika. Niki mendingannya kanggo raga dija kadén kas nika kan. Nah, nika mangkin nika sampun karena puput nyegah lawan metatah. Indik wau baos kenyadi Benesa, mangkin bang raosan indik bang makecos joh ja niki judulnya, uling Pitra Yadnya ke Dewa Yadnya, uling di Gilimanuk makecos ke Karangasem niki joh ja. Mangkin ni raga jagi ngusaba, ngusaba kruna lingganipun saba, saba artinipun parung. Kénten. Ngusaba ngaturan Ida Betara mangda parung. Adi kéto, nah, kéto mangkin petaken. Apa dasarné? Masa Betara ke parung, cara manusa gén. Kénten ngorang. Puniki, niki joh satuané. Kenyel men enggak? Kenyel. Yang kenyel suud mana kan? Karena kan udah diatur, mana kan suud, suud gitu. Hanya, mangku kan kebosan. Nggih, kangguang kebos mangku. Puniki wénten munggah ring lontar Babad Déwa Sumber. Rika cerita sapuniki. Sasampun Ida Betara Pasupati ngutus putran Ida tetiga. Kapertama kautus Ida Betara Bruna sané nguasang pasih niki. Mangda nyaga mangkin jagaté. Saking pasih punika nyaga mangda ten kebus jagat suwiréh di tengah gumi puniki api. Api tengah gumi niki nane basa ka ilmu masa magma kénten. Yén sing ada pasih, luar biasa kebusné niki. Mangkin raris cening-cening Betara Bruna, mu cening ditu tengah pasih. Jaga nyén, pang sing ja kanti kebus sané tengah pesu. Inggih. Nah, cening Betara Putra Jaya ajak Déwi Danu, cening malinggih nyén ditu di Gunung Agung, ajak di Gunung Batur. Cening lengang jagat Bali, nah Bali ya kuang malu nika. Inggih, sampun gelis sang satua, kocap ring satua nika. Ida Betara di Gunung Agung, Seneng ngubuh bawi. Ngubuh céléng niki. Tan makandang céléng Ida. Ada nang 6 tali ngubuh céléng sing makandang niki. Wénten Ida madué kemendan céléng kan, kemendan. Céléng kemendan nika tegehné 2 méter, lantangné 3 méter tengah. Céléng putih macundang selem, mapesengan Bawi Siati. Ipun ngatur céléng, "Oi," kata ipun. "Ngawan, ngawan. Pedem boy, medem." Ida Betari Batur, seneng Ida maabian-abianan. Wortel, kul, sawi, napi stroberi, kénten. Sareng panjak-panjak Ida rika. Pada satu ketika, Ida Betara Gunung Agung kayun mangkin nyurianang arinné ka Batur. Ten sengeh Ida bawin Ida ngiring bareng. 6 tali céléng ngiring. Wénten. Kad di Batur jag sikat kul nika. Kul sawi napi sikat niki céléng Bawi Siati niki ngamandung. Wéh, dangin enu tilah. Wang enoan makan. Né pada jano, telah. Duka Ida Betari Batur. Nyén ngelah céléng kéné jeg tumbén kon liun aé panggih niki Bawi Siati ngamandung. Panah kéto. Pak! Keni tangkah jantung. Pluk! Melaib céléngné siosan. Kemendané mati, melaib ya. Mawinan ada céléng alasan. Pun kénten, budal Ida Betari Batur ka pura, panggih rakané rika. Yéh, Ratu sampun tuni, buat tuni di ngantos. Men adi makelosan, napi Ratu pocol titiang. Belin bibit ten polih. Iki jeg lah amakin kén céléng sira kadén madué céléng tan kadi-kadi liuné. Nika untung inané panah tiang padem ipun nénén malu. Inané céléngné gedé to, inggih. Né putih, inggih. Misi selem bidakné, inggih. Ada suning, beli ngelah to. Yah, dong mati céléng dé. Duka ya. Jat semat bangkén céléngné pang bengu, nglikup gumi Batur. Budal Gunung Agung. Bengu jak dia, aduh, sing nyidang ajeng nang bengu tan kadi-kadi, bengu nika. Raris Ida Betari Batur, tuding mangan céléng. Luap ya danu, anyudang ka pasih. Luap, anyudang mangkin ka pasih. Tersinggung Betara Bruna. Adi mai apa bangkén céléng itu? Énten, mai bangkén céléng ini bengu ni di Batur kéngkén kenang ni. Duka Betara Bruna nika. Nika mun nang bena ombak ka sisi, blur. Blur, kena ombak ka sisi. Nika nak ombak nika ka ngalih Gunung Agung, nyak Gunung Batur. Kondén bakat kaya mangkin. Wau sekat reklamasi di Serangan nika, bakat ngangin bedik-bedik nggih. Nika di Serangan ampun reklamasi nika. Wug gunung angin Tewel, Sukawati, benyah nika ka lebih, benyah pun kénten. Malih di Tegal Besar 2 kilo ampun ka désa lakun pasih nika 2 kilo. Kénten. Dan masih bakat kaya mangkin karena perang segitiga niki. Raris tedun Ida Betara Pasupati. Eh, cening, mai, ka Bruna. Mago, nu lebah mai. Orin panjak cening nah, aunyangan. Tekadnya nak ka Tuban, kéto bos itu. Pangai ja nyena Balé Agung, ditu di pura désa. Ngetiban né cening nyidang, ditu cening sangkep. Madan ngusaba désa, yén cening ngraosang kasukertan jagat. Yén cening ngraosang sandang pangan papan, madan ngusaba nini, kéto. Énten. Ngusaba désa, ngusaba nini, jalan cening sebarang, luung pesan to, yén suba désa ngelah pipis, kéto. Akhirnya, kéné né cening, Para segara, apan Bawi Siati suba bengu ya jani, bapa kal mastu ya, jat semat. Bulun cainé Bawi Siati pang dadi balang sangit. Banyeh cai dadi damu lengis, uled cai dadi uled. Taluh cai dadi wereng, makejang to dadi merana di cariké. Inget nyén, cening segara, satunggil sasih kelima atau keenem, nikin panjak ceningé di Tuban, pang nangluk merana. Nangluk artiné batesan, merana artiné penyakit. Nika ring sisin pasihé. Pang nénten Betara Bruna nglébang penyakit. Napi malih Ida madué penyakit canggih mangkin. HIV AIDS kéto lébang itu, berat kéweh itu. Dengan hepatitis B, hepatitis C, aduh. Nangluk merana, nangluk artin batesan, pang sing liwat, merana artin penyakit. Punika dasarné. Nah, indik upakarané durusang tunasang ring sang sané patut jagi muput. Nah, sapunika dané sareng sami, kesimpulannya, pertama, atma wedana niki nénten wénten sios nyuciang antakarana sarira, mangda suksma sarira mawali ring Sang Hyang Parama Atma. Matatah mendidik generasi muda, mangda prasida merubah sikap dan perilaku di kemudian hari nyanggra ke napi mangda bastané, dadi nak tua nganten mendang. Ngusaba désa, ngusaba nini, nunas icang jagat. Kén Ida Betara Bruna mangda ten Ida nglebang. Merana ka jagaté dengan ngusaba dan nangluk merana. Sakéwanten dasarné wénten malih Widi Sastra maosang, "Yan sira mahyun nangun karya ayu, larapana dening budi suci manah rahayu." Né dasar. Cening ngajang-ngajang apa ja yadnya gaé cening, dasarin ben budi suci manah rahayu. Mara madan satwika yadnya. Kénten dané sareng sami. Nah, amunika né keni ben randa ngraosan, dané siosan di keni ben waktu ten ngicén, napi malih sing kena ben randa. Pang ten randa ngraos né sing kena ben dané ulian ngawang-ngawang alih, berarti pranda wiku penyebar kesalahan. Jadi pranda sebagai sumber virus kesalahan kepada umat, sapunika luar biasa dosanya. Niki, nah, di Tuban niki, Ratu Pedanda sampun uning. Nénten das wénten ambengan anggén titiang ngayarang balé payadnyan niki dados nganggén sén. Nika. Siki ping kalih, bénjang lén titiang nganyut ka segara wusan Ida Pedanda mapuja, tulung tas di jalané nika, napi kénten puspa lingga nika, punapi nika. Ping tiga niki melenceng kidik, titiang nunas ring Ratu Pedanda, wénten nak ngatur pikelem niki napi. Dan dados tampah dumun banténé, kambingé wau pulang ka segara. Nika wénten panggih tiang ring TV, kari idup-idup tulud-tuludné nika di ring perau ka segara. Kapertama dados titiang ngrabin puniki petak ten polih ambeng tuh, Randa, ten polih tuh. Oh, dados rabin antuk seng. Yén suba ten polih, kénten, artin di Bali raga ngalih ten ada, kénten, dados. Yén kantun mangkin minab ada di Gianyar atau ada di Tabanan, utsaha telarapan. Cening usahakan malu. Yén suba sing maan, kudiang men, ba sing ada. Duaning ambeng punika wénten filosofiipun. Kadi kaurip manusa. Yén kantun cenik, madan dui pun bisa natunin. Yén sampun ipun muda, ampun agak madué rabi, punika anggén kasucian mawinan karawista. Yén sampun lingsir, anggé raab, anggo pelindung, sapunika. Nika filosofi. Yén gumanti ten polih, nah, kudiang men sing maan, kénten. Nah, bon pun makarya dados sakéwanten usahakan dumun. Ampun berdasar berusaha ten polih, nah, kudiang. Kita tidak dipaksa gitu. Nomor kalih, wénten bakta ka segara nu madaknya mané ten wénten tuh, Randa. Ulung nantas puspa. Punapi niki tuh? Ada ngénten? Punika mawinan nénten yang madang konten panitia mané siaga kén banten pangulapan prasida, durung mangala. Di pradé wénten niken malih ambil ulapin irika sampun puput. Dados. Nomor tiga, pakelem nika ten dados tampah dumun tu. Yén ring indik panggih pranda, bang yang pakelem nika tetujona ring kala sunya. Kala sunia sané ngamel, kala sané wénten ring segara. Mangda Ida sané ngambil uripné, kénten dagingné. Mawinan raga tampah dumun, jeg cedug kénten matiang, rumasat raga ngentung bangké, sapunika. Sios nak ngentung bangké, banggiang ampun santi sapunika, yén orang menyiksa jati, dari sisi yang lain menyiksa jati, sakéwanten di sisi agama Hindu nénten. Duaning wantah i manusa sané sida nyupat soring manusa. Nika termasuk katur kén Ida, kén kala sunia sané ngwengku segarané punika, sapunika. Kesimpulannya, nénten dados pademan malu.